Sawadika, hello and welcome to ASEAN Challenge, the show to give you the latest hot news happening around ASEAN in two languages, Thai and English. I'm Rosalyn Tepawan. สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ASEAN Challenge นะครับรายการแบบ bilingual นะครับ2ภาษานะครับทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับเป็นรายการที่นำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจรอบๆอาเซียนให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับทราบกันครับYes, indeed. And around ASEAN right now, especially in the month of October, there are so many activities that are happening with Singapore especially being absolutely colorful this time around this week. In Singapore, what they're doing now is they're celebrating the fire walking festival, what they call Timti. Very interesting. Very interesting. And sounds exciting. Yes, indeed. ครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับในช่วง ASEAN Around Us นะครับก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากอีกเช่นเคยนะครับไปดูที่สิงคโปร์กันนะครับมีเทศกาลที่น่าสนใจทีเดียวนะครับชื่อภาษาอังกฤษก็คือว่า Timothy Fire Walking Festival นะครับหรือว่าจะเรียกง่ายๆเป็นภาษาไทยก็เป็นประเพณีลุยไฟทิมิตินั่นเองนะครับแต่ว่าความน่าสนใจจะเป็นยังไงต้องติดตามกันนะครับ Yes, indeed. In Singapore right now, they've been celebrating this particular festival for a long time, ever since you could say Hindu entered Singapore several years ago. But back in the 7th century in Singapore, Hindu can be traced all the way back then. But now Hindu has evolved over time. But still, the liveliness, the color you can see, and also, of course, the challenges in the various Hindu festivals can be can be applied to the current traditions today. But all in all, this fire walking festival has been held on the 16th of October each year, it seems, and the name comes from a form of penance, or what they call thanksgiving, in honor of the goddess Draupadi, who's a heroine of the epic poem called Mahabharata. Right นะครับท่านผู้ชมครับเรื่องแรกที่นำเสนอไปอย่างที่บอกไปนะครับประเพณีลุยไฟที่มีชื่อว่าทิมิตี้เนี่ยนะครับก็น่าสนใจเพราะว่าเป็นประเพณีที่มีหลักการหลักคิดนะครับยึดโยงหรือว่าอิงกับทางด้านหลักของศาสนาฮินดูนั่นเองนะครับการพูดถึงการลุยไฟทิมิตินี่นะครับอ้างอิงกับหลักคิดหลักศาสนาฮินดูเพราะว่าเปรียบเสมือนนะครับเป็นการเรียกว่านะครับให้เกียรตินะครับขอบคุณนะครับสรรเสริญเรียกว่าทางด้านเทพเจ้านะครับดรพดีของทางด้านของศาสนาฮินดูนะครับซึ่งก็เป็นเรียกว่าเทพเจ้าที่มาจากนะครับบทละครเรื่องมหาภารตะนั่นเองนะครับ Yes, and legend has it that this goddess Draupadi had to show and prove her innocence and fidelity by walking barefoot over hot coals. So that seems to be the highlight of this festival happening in Little India in Singapore. All throughout the day, it seems people celebrate from the morning all the way until the evening time. And the fire walking festival itself, the actual ritual happens for around roughly 5 hours. And people who are believers and devotees walk barefoot across hot embers, simmering embers. You can see here for a long time. That's the highlight. That's the highlight. But you can see that there are decorations, and lots of colorful, dress, and also I think there's some food as well. In this festival. Delicious Indian food. ก็น่าสนใจนะครับที่บอกว่าเป็นประเพณีที่อ้างอิงนะครับมาจากความเชื่อทางศาสนาฮินดูก็เพราะว่าในเรื่องราวที่บอกว่ามหาภารตะเนี่ยนะครับก็เทพเจ้าดรพดีเนี่ยนะครับก็ในเนื้อเรื่องเนี่ยนะครับก็มีการแสดงนะครับความเรียกว่าจงรักภักดีความบริสุทธิ์ใจนะครับโดยการเดินเท้าเปล่านะครับบนหินนะครับถ่านหินที่ร้อนคือเผาไฟมาแล้วล่ะก็เรียกว่าใช้ใจพิสูจน์กัน Yes, indeed, lots of skill and lots of daring, because you see here lots of people who will be participating in this fire walking. They're being pierced, they're being dressed up, embellished all over. It looks pretty amazing. And they're all walking there barefoot too. They're all walking there barefoot too. So it's almost like a parade all the way to the embers. But this here is taking place in Little India at the Mariamman Temple. And this is where it all happens each time. Little India streets at Deepavali, which is the Hindu festival of lights in October or November. That's where everything is celebrated, including the light festival as well. But the goal
Of course, while the highlight is walking through hot embers in this fire walking ceremony, but the goal is to not show any sign of pain. The festival itself begins celebration at 2 in the morning. The fire walking itself takes place towards the evening at 5 p.m. There you go. Wow. Now they're walking. So after they walk through that hot coal, they must not show any bad feelings. No, and no reaction whatsoever. No reaction, no. So this person is very bold. He just stomps through the ashes like they're concrete. น่าสนใจ And some try to prefer to bounce through as quickly as they can. Yeah, seems like some are running too. They're thinking, ouch, must get through as quickly as possible. While some are just thinking, oh, okay, speed walk. Exactly. And some walk very slowly. Yes, oh, like this one, taking his time. Very interesting. ครับท่านผู้ชมน่าสนใจนะครับดูจากภาพนี้จะเห็นที่เรียกว่าการเดินลุยไฟนั่นแหละคือคำว่าเดินลุยไฟเนี่ยคือเดินผ่านถ่านหินนะครับที่มันร้อนมากๆที่ท่านผู้ชมเห็นดำๆนั่นนะคือ that's the hot coal. That's the hot coal, hot embers. ก็จัดที่บริเวณ Little India นะครับในวัดที่มีชื่อว่า Mariamman นะครับ Mariamman Temple นะครับก็จัดเป็นประจำช่วงเดือนออกโทเบอร์หรือว่าเดือนตุลาคมนั่นเอง Right. And with that said, there's a dress code, apparently. While many people, the participants can dress however they want, it seems, but the people there to actually witness the coal walking have to be dressed up properly. There's a proper dress code. Shoes must be removed at the door, they say, and it's a way of kind of paying respect. Exactly. So if you want to attend this festival or ceremony, you must be aware that you must dress properly according to that dress code. According to the dress code and behave properly as well. สุดท้ายนะครับจะเข้าร่วมพิธีนี้นะครับหรือว่าการเฉลิมฉลองประเพณีนี้เนี่ยเขามีเรื่องของ dress code ด้วยก็คือว่าจะต้องแต่งเครื่องแต่งกายแบบไหนจะต้องถอดรองเท้าตรงไหนเพราะฉะนั้นต้องทำตามหลักประเพณีของเขา Indeed, for those of you who want to join the festival, well, you have our support, moral support. Moral support. Indeed. ช่วยให้กำลังใจช่วยนี่คือให้กำลังใจ Right. นะครับ That said, let's take a short break now. When we come back, more coming up in ASEAN Hot Issues, so stay tuned. Welcome back to the show. On to ASEAN Hot Issue now, the hot events happening around ASEAN in the news headlines this week. Starting off first with Cambodia. A huge protest once again in Cambodia involving garment workers, which is one of the biggest, you could say, lion's share of the GDP because they make up the textile industry, which accounts for a lot of the country's GDP. Once again, they came out to protest the minimum wage, asking to increase their minimum wage from 100 to 160 US dollars and beyond now. And this, they say, has been triggered. This movement has been triggered after a little bit of a honeymoon period, you could say, a grace period. Without protests. They wanted to increase that even more after the opposition Cambodia National Rescue Party had come out to promise even higher wages. This is what they've long been asking for. Right. For the Cambodian garment workers นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ในช่วงที่2ของรายการ ASEAN Hot Issue เนี่ยก็ขอเริ่มเรื่องแรกที่มีความร้อนแรงกันก่อนเลยนะครับเรื่องนี้ก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นที่ประเทศแคนเบเดียหรือว่ากัมพูชานั่นเองนะครับเป็นเรื่องที่แรงงานชาวกัมพูชานั้นนะครับออกมาเรียกร้องนะครับขอเพิ่มค่าแรงนะครับโดยเป็นแรงงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมเรื่องของสิ่งทอนะครับอุตสาหกรรมสิ่งทอของกัมพูชาเนี่ยถือว่าเป็นเรียกว่าอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เลยนะครับที่ส่งผลเรียกว่าต่อขนาดเศรษฐกิจนะครับหรือว่า GDP ของทางด้านกัมพูชาเนี่ยนะครับถือว่าเหมือนกับเป็นเรียกว่าอุตสาหกรรมหลักเลยแหละที่สร้างรายได้ให้กับประเทศนะครับแล้วเขาก็มีความต้องการในกลุ่มของworkers หรือว่าผู้ใช้แรงงานเนี่ยนะครับที่เห็นใส่เสื้อยืดสีชมพูที่ออกมาประท้วงกันเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าอยากให้มีการเพิ่มนะครับค่าแรงขั้นต่ำ minimum wage นะครับจาก100เหรียญเนี่ยนะครับเป็น160
เหรียญนะครับภายในเวลา3 ปี So here you see these groups of people wearing pink, which is their symbolic color, you could say, approaching various embassies, various locations, the U.S. Embassy, the European Union office, also the National Assembly, bringing with them their petitions to ask for higher wages. Apparently, during earlier protests, because them coming out to protest is nothing new. They've been protesting for several years now. And with that said, the protest had dwindled because the government had agreed to raise their minimum wage from $100 to $160 US. But with the latest problems involving the alleged election fraud, according to the CNRP party, the opposition, well, they had asked for some kind of a rerun of the elections, and they've come out to promise this group of people more wages as well. So this is the origin of why the protests have once again been triggered. Right. It's like auction. Right. More and more. More and more. It doesn't but stop. They perhaps we support in terms of finding their perhaps the right amount of wage or the minimum wage. A nice balance. Right. Exactly. ครับก็น่าสนใจนะครับคือมีการออกไปเรียกว่าเดินขบวนเรียกร้องเนี่ยนะครับผ่านเรียกว่าสถานที่สำคัญมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานทูตต่างๆนะครับที่ทำการองค์การระหว่างประเทศเนี่ยนะครับเช่น EU Office ก็มีการเดินขบวนผ่านหน้าตรงนั้นด้วยเหมือนกับเป็นเชิงสัญลักษณ์นะครับเพื่อทำให้นานาชาติเห็นความสำคัญนะครับการเรียกร้องเนี่ยต้องการเพิ่มค่าแรงแต่ว่าเรื่องมันไม่ใช่ง่ายๆแค่นั้นนะครับเพราะว่าคือล่าสุดเนี่ยทางด้านพรรคฝ่ายค้านนะครับที่เราเรียกกันว่า CNRP เนี่ยนะครับเขาก็มีข้อเสนอเหมือนกันนะครับคือว่าเขาบอกว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แฟร์สักเท่าไหร่นะครับอยากจะเรียกร้องให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับทางด้านพรรค CNRP ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านเนี่ยก็มีข้อเสนอที่น่าสนใจคือแรงงานต้องการเพิ่มนะครับ raise จาก100เป็น160แต่พรรคฝ่ายค้านบอกว่าอาจจะเสนอให้มากกว่านั้น Right. So that's why workers are trying to increase the wage, as you could see here, and what they're doing now is they're taking a risk. It seems the government has been very patient to a certain degree, but the protests in January ended up ending at a crackdown that killed at least 5 people. So this one was rather modest and rather peaceful. So we'll have to see what happens. Exactly. ครับก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าคือการเรียกร้องครั้งนี้ถ้าเทียบกับครั้งก่อนๆเนี่ยครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการเรียกร้องไปด้วยหลักของความสงบเลยไม่ได้มีการสูญเสียบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเหมือนการชุมนุมหรือว่าเรียกร้องหลายๆครั้งที่ผ่านมานะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่คงจะต้องจับตาดูกันต่อไปเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอุตสาหกรรมเรื่องการเมนนี่สำคัญจริงๆสำหรับประเทศนี้นะครับสร้างรายได้ให้เยอะแต่ว่าทำให้ประชาชนพอใจหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง Right, indeed. So we'll keep our eyes peeled on that note because surely there will be more protests in the future, it seems, until something has been decided and conclusive. Meanwhile, we go from Cambodia to Myanmar for another different kind of monitoring. On a lighter note, Myanmar and Myanmarese people have been able to enjoy the first Walt Disney concert, Walt Disney performance in the country this month in Yangon. First ever Walt Disney show in Myanmar. น่าสนใจครับท่านผู้ชมมาดูเรื่องราวที่ก็น่าจะเป็นข่าวดีนะครับสำหรับชาวพม่าแล้วก็โดยเฉพาะเด็กๆนะเพราะว่าล่าสุดนั้นนะครับมีข่าวว่าประชาชนของประเทศเมียนมานะครับจะได้เรียกว่าสัมผัสดีกว่ากับโชว์นะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกก็คือโชว์จากประเทศจาก Walt Disney นั่นเองนะครับก็แน่นอนว่าจะจัดขึ้นที่กรุงย่างกุ้งนะครับ Right, Disney itself has definitely reached out across the world, all over the world, by television, by whatnot, by dolls, by clothes and merchandise. But this is the first time a live show had stepped foot into Myanmar from Disney. So hundreds of Myanmarese people gathered on Wednesday on the 8th at Event Park in central Yangon to watch the first show in town. The show itself has been a collection of classical fairy tales like Snow White, Sleeping Beauty, and Beauty and the Beast, which, by the way, is hitting Thailand very soon as well. But hundreds of children have come out to talk about their enjoyment and their glee because watching Disney on television and watching it live
are completely different experiences. Exactly, just like you watching football. Right. To go to watch at the stadium. Yes. Give you much more, excitement. Definitely a different kind of energy. Exactly. So you could see the kids here and the youths, even parents, adults enjoying their time. ใช่แล้วครับ เรื่องนี้น่าสนใจท่านผู้ชมไม่ใช่เรื่องการเมืองแต่ว่าเป็นเรื่องศิลปะวัฒนธรรมบันเทิงนะครับแต่ว่าก็เขาเรียกอะไรเต็มไปด้วยรอยยิ้มนะครับ full of smile เป็นการโชว์คือถ้าเราพูดถึง Walt Disney เนี่ยหลายๆคนจะคุ้นเคยกันตามโทรทัศน์นะครับหรือว่าอาจจะเป็นตุ๊กตาหรือว่าอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ของ Walt Disney ต่างๆแต่แน่นอนการดูผ่านจอทีวีหรือว่าการซื้อของเล่นมาเล่นเนี่ยกับการไปดูไลฟ์โชว์เนี่ยนะครับการแสดงสดๆเลยเนี่ยเป็น feeling หรือว่าความรู้สึกเนี่ยมันต่างกันนะครับ แล้วก็เราก็เห็นเลยว่าตอนนี้เด็กๆนะครับชาวพม่ามากมายนะครับก็เตรียมเนี่ยว่าอาจจะซื้อของแล้วนะซื้อของเล่นไว้นะครับหรือว่าบางคนอาจจะกำลังอยากได้อยู่นะครับก็มี3เรื่องนะครับที่เขาจะได้รับชมกันนะครับก็จะมีเรื่องที่เราเคยดูกันมาหลายรอบแล้วนะครับก็คุ้นชินกันดีก็ Snow White นะครับ Sleeping Beauty นะครับก็เจ้าหญิงนิทรานะครับแล้วก็ Beauty and the Beast ด้วยนะครับ But it looks like there are more. Cinderella as well, and several other fairy tales. There are so many fairy tales. Definitely. Beautiful indeed. So a very rare chance for these Myanmar locals, Yangon locals, to witness a spectacular event like this. The tickets had ranged between $10 to $100, and the show itself ran from the 8th to the 12th. ครับ So about 5 days. 5 days. Yes. งานนี้จัดขึ้น5วันนะครับจริงเรื่องเขาเรียกอะไร fairy tales หรือว่านิทานนะครับนิทานเนี่ยจริงๆจาก Walt Disney ที่เขาเอาไปทำเนี่ยนะครับคือ fairy tales เป็นเรื่องเล่านะแต่ว่า Walt Disney เขามาทำก็หลายเรื่องทีเดียวก็จริงๆมีมากกว่า3เรื่องนะครับที่คุณรู้ปัดยกตัวอย่างมาเพราะว่าน่าจะเคยดูบ่อย แต่ว่ามันก็สนุกจริงผมก็ดูนะครับก็อย่างน้อยก็มี3เรื่องที่เขาจะเล่นกันนะครับที่พม่าส่วนค่าตั๋วหลายคนบอกว่าสงสัยเหมือนกันว่าค่าเข้าชมนะครับว่าบัตรเนี่ยนะครับที่จะเข้าชมราคาเท่าไหร่เขาบอกว่าราคาค่าบัตรเนี่ยนะครับก็มีแตกต่างกันไปนะครับเริ่มตั้งแต่$10นะครับหรือประมาณ300 กว่าบาทไปถึงประมาณ$100ก็คือ 3,000 กว่าบาทเลยนะครับ So not too bad ก็จะแสดง8 ถึง 12นะครับที่ตุลาที่ผ่านมานี่เองครับRight, so hopefully the troupe itself will make their way towards Thailand sometime soon as well. So you can go watch also. We'll keep you posted on more shows to come around ASEAN. Meanwhile, we go from Myanmar to the Philippines now for a darker note here. An event, or rather not an event, an incident happened where a U.S. Marine has been named a suspect in the death of a Philippine transgender.And the Filipino had been found strangled in a hotel in a city outside of the American naval base in Subic. And so this has led to a big outrage concerning the Filipino community and also, of course, the officials and authorities from the United States. As a result, the ship itself, the U.S. Peleliu warship, has been ordered to stay docked in the port in Subic Bay for an indefinite amount of time until the murder case gets resolved. So definitely a scary time, you could say, for both sides because, the mystery has not yet been solved. Right ครับท่านผู้ชมครับในช่วงHot Issue เรื่องที่3นะครับก็พักจากเรื่องสบายๆมาดูเรื่องที่มีความตึงเครียดกันสักเล็กน้อยนะครับล่าสุดนั้นไปดูทางฟิลิปปินส์กันครับทางฟิลิปปินส์ล่าสุดนะครับมีข่าวทหารอเมริกันนั้นได้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับในกรณีฆ่าบุคคลที่เป็น transgender หรือว่าเป็นคนที่เป็นเพศที่3เนี่ยนะครับในประเทศที่เป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับคือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นก็เพราะว่าแน่นอนคือสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีความสัมพันธ์ทางทหารที่ดีกับฟิลิปปินส์แล้วก็มีการส่งพวกเรือรบมีทหารอะไรเข้าไปเนี่ยนะครับประจำการอยู่แถบนั้นเนี่ยนะครับล่าสุดก็คือเรือรบคือ USS Peleliu เนี่ยนะครับเป็นเรือรบของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับก็มีหน่วยฐานเรือหรือว่านาวิกโยธินก็เข้าไปปฏิบัติการแต่ว่าจากข่าวเขาบอกว่ามีการสงสัยนะครับว่าฐานอเมริกันคนหนึ่งนะครับจากเรือรบนี้น่าจะตกเป็นผู้ต้องสงสัยในการฆ่าชาวฟิลิปปินส์นะครับทำให้ตอนนี้นะครับเรือรบนะครับ USS Peleliu เนี่ยก็ถูกสั่งการนะครับให้อยู่นอกชายฝั่ง Right, and until police are able to conclude their investigations, officials from the Philippine department say that altogether the authorities will be
trying the named suspect, Private First Class Joseph Pemberton from the 2nd Battalion, 9th Marines out of the Camp Lejeune in North Carolina. Here, they're going to try him in the local courts first before possibly sending him back. But altogether, the Philippines will exercise jurisdiction right away. And if they request, they'll also receive support from the U.S. in all judicial proceedings, they said. But altogether, the victim here, some more details, 26-year-old victim Jeffrey or Jennifer Laude, I believe, was found strangled in the toilet of a hotel room in Olongapo City. And this area has been well known as a red light district in the area. So there you go. ก็ที่ผ่านมา Sad news. ผู้เสียชีวิตนี่อายุ26 ปีเท่านั้นเองนะครับคุณเจฟฟรีย์หรือว่าเจนนิเฟอร์เพราะว่าเขาเป็น transgender นะครับก็พบผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับในย่านที่เป็น red light district ก็คือโซนที่เป็นเที่ยวกลางคืนนะครับซึ่งอย่างเราคุ้นชินกันดีในกลุ่มประเทศยุโรปเนี่ยเขาก็มีพวก red light district กันเยอะเขาก็พบตรงนั้นนะครับก็แน่นอนทางด้านของความร่วมมือระหว่างประเทศคือทางด้านของอเมริกาเขาบอกเขาจะช่วยเต็มที่นะครับเรื่องนี้ในการสืบหาข้อเท็จจริงรวมถึงนำตัวผู้กระทำความผิดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ And a co-friend, apparently, in some other news, a friend of the victim had said, the victim herself had said that they need to flee before they discovered that they are actually transgenders. So you could see here some sensitive issues involving transgenders in the Philippines and of course with foreigners as well. So whether or not that will affect the relationship between the Philippines and the US military to an extent, we'll have to still see. But both sides are cooperating in investigations. At least นะครับอย่างนั้นก็ยังมีข่าวดีก็คือว่าอย่างน้อยทั้งสองฝ่ายช่วยกันสืบหาข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะครับ Indeed. And with that, we've run out of time on ASEAN Challenge. Let's take a short break so far in ASEAN Hot Issue. Up next is ASEAN Interview. Stay tuned. Welcome back to the ASEAN Interview with me, Brock Hasapak. As we have previously learned of what it's like for Burmese students to come to Thailand to study, this week we will offer you another perspective of how Thai people to go to study in Malaysia. I'm now with our special guest today, Kun Monrawee Wongsawad and Kun Sitihayar. Swadee Back to Kun Hayat again, because last week we talked about the Muslim agency, traveling agency, right? Yes. And for this week we're going to talk about our education in Malaysia. So both of you have been studied in Malaysia, right? Yes. Could you please tell me when did you go and study in Malaysia, Kun Hayat? Okay, well, basically I started my study there when I was first year in university. Okay. Yeah. So you graduate your High 12th school, grade, yes, high school. here, and then I just continue my study in Malaysia. What did you study in Malaysia? Faculty of Information Communication Technology. Okay. And Kun Monrawee, what did you study in Malaysia? Well, I'm studying in a short period. Yes. Because I graduated in university in Thailand. Okay. Yes. I want to study in English language. Then I choose to study in Malaysia. Okay. So you basically go to study the language. Yes. And meanwhile, Kun Hayat go study for the university, right? Exactly. And why did you decided to go to study in Malaysia? For me, I think Malaysia is it's like international countries. There are Muslim social. That is the first thing that I choose to study there. Yes. And I think when I want to study English, Malaysia is the first choice for me. Yes. Because Malaysian people also good Yes, at it's like English, in right? Muslim in Thailand. Okay.
in culture and food, something like that. Okay, so it's quite similar to Thai culture. Yes, it's quite similar and it's easy to me to stay in here. Okay, so how long have you been there? Only 3 months. 3 months. Yes. Okay, and what about Kun Hayat? I think it's quite similar with B because as you see that Malaysia and Thailand is not that different in terms of culture, religion. So it's easy for us to adapt. To live there. And then second thing is maybe language. They like focus more about language there. It's unlike Thailand, Yes. as we know. Yeah. So that's what That's my reason why I choose there. Yeah. I see. ครับสำหรับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นนักศึกษานะครับที่ไปจบการศึกษานะครับจากประเทศมาเลเซียนะครับซึ่งคุณฮายาตเองเนี่ยก็ได้ไปศึกษาที่ประเทศมาเลเซียนะครับเป็นในส่วนของปริญญาตรีด้วยกันนะครับสำหรับคุณมนดาวีเองเนี่ยก็ได้ไปเรียนภาษานะครับที่ประเทศมาเลเซียนะครับซึ่งสาเหตุหลักของทั้งสองท่านนี้นะครับในการที่เลือกประเทศมาเลเซียในการที่จะไปศึกษาต่อนะครับก็คือเรื่องของการใช้ภาษาครับซึ่งเป็นเน้นเรื่องของภาษาอังกฤษนะครับที่มีความแข็งแรงนะครับรวมไปถึงการที่ภูมิประเทศเนี่ยมาเลเซียอยู่ใกล้ๆประเทศไทยแล้วก็มีวัฒนธรรมในเรื่องของอาหารหรือว่าผู้คนนะครับซึ่งไม่แตกต่างกับประเทศไทยมากซึ่งนั่นก็เป็นสาเหตุหลักครับที่ทำให้สองท่านแขกรับเชิญของเราเลือกไปศึกษาต่อที่ประเทศมาเลเซียครับ And in terms of the education, what do you think is difference between studying in Malaysia and in Thailand? Well, for Malaysia, right? What I can see from Malaysia, because I have been there like a few years. Yes. Basically, Malaysian they focus more in practical. Practical. Yes, like they teach students be confident in yourself and express what you learn. You just don't like just hide your knowledge. You have skill, then you just hide. What I can see from Thai, because I was in Thailand like for from high school. We just like some student is just like afraid to express, maybe like less confident. Yeah. So you mean studying in Malaysia gives you more confidence Exactly, in terms of reflect what you have learned, right? Yes. And do you get a chance to do anything special? Like apart from your study, you have adapt in any ways? Do you have to do any projects? You mean activity, right? Yes. Yes, exactly. I did because like join some activity there with a foreign student. Yeah, so that's quite very new experience for me. Yeah, to make us like really express ourselves and be more confident. Yes, exactly. What about Kun? Yes, as I asked her, in 3 months that I study in there, I have many experience. I can speak English. I have many confidence to speak. Teachers will teach us in anything. They tell us that don't afraid to speak. Yes. Everybody in the class is the same base. Yes. Okay. So you basically start by learning by doing. Yes. Great. ครับสำหรับในส่วนของการศึกษาของประเทศมาเลเซียนะครับซึ่งมีความแตกต่างจากประเทศไทยนะครับก็อาจจะเป็นในเรื่องของการที่จะส่งเสริมให้นักเรียนนะครับมีความมั่นใจในตัวเองครับไม่ว่าในเรื่องของการใช้ภาษารวมไปถึงความมั่นใจในการที่จะ express ความรู้ของตัวเองนะครับในเรื่องที่เฉพาะด้านของตัวเองครับในการศึกษาก็เรียกว่ามีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในการที่จะนำเสนอความรู้ของตัวเองแล้วก็ใช้ภาษาให้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นครับAnd in terms of the activities that you have mentioned earlier, any things that you like to share with students, the things that you do when you were in the university? Well, I'm a part of a committee in Thai community in Malaysia because we do have our group. Yes. All Thai students there. So I'm a staff there. So working with Thai students is not much problem, but when you stay there and then you like have some activity that you get along with foreigner students, so that's quite the problem because somehow you don't know how to adjust yourself to foreign student because some of them like I don't know, but what I face like foreigner student they don't really care about others, they just like, okay, this is my opinion, I want you guys just follow me, just like that. So it's quite like we need to like compromising with each other. I see. So basically it's not
easy Yeah. to work with foreigners because of the cultural differences, right? Exactly. And do you also face any same experience? Yes, I join with her group. Oh, Yes, okay. I think this. I have the same problem with her to work with other nationality. Yes. Yes. But not problem There's no working problem. with Thai. Yes. โอเคครับสำหรับในส่วนของการที่เป็นกิจกรรมนอกจากเวลาเรียนแล้วเนี่ยทั้งแขกรับเชิญทั้งสองท่านเนี่ยก็ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมเรียกได้ว่าเป็นไทยคอมมูนิตี้นะครับในการที่จะทำกิจกรรมนะครับเป็นตัวแทนของประเทศไทยมีการร่วมกลุ่มของนักเรียนไทยในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับซึ่งพบว่าอาจจะไม่ได้มีปัญหาในการทำงานร่วมกันมากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าอาจจะมีปัญหาในการที่จะต้องทำงานร่วมกับผู้คนชาติอื่นๆครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องของวัฒนธรรมหรือว่าความคิดบางอย่างนะครับซึ่งอาจจะแตกต่างกับคนไทย and let's come back and talk about your classroom in the class do you think that teacher have any influence on your study Well, for me, yes, I think pretty much because teacher as the person who giving you knowledge, right? Everything that is come from teacher, whatever they say, you need to, take note because that's Okay. very important in the classroom. And then one more thing that teacher, in Malaysia, they used to ask student opinions. What do you Okay. think? What about you like that? So it's be like student can express their opinion in that sport. Yeah. so it's kind of like two ways communication right Yes, where it's teacher like also exchange teach experience. exchange okay and what about you do you get a chance to express your opinion as well Yes, I teacher will give us to give the opinion. Yes, I have one time that teachers spend their class for students who talk about one topic. okay All students can talk with this topic. Yes, they want the opinion of the students, all of the students. Yes. okay so it is somehow unlike some part of the countries where only students can only join and listen to the teachers but in this circumstance you also get a chance to express your opinion as well right and what about other interesting difference that you experience do you also have to wear uniform when you go to school Well, basically we are lucky because we just like freestyle. We don't have a uniform to wear. It's just like as soon as you cover it properly, so that's enough. okay so you don't have any particular uniforms that you Yes. have to wear and do you think why in Malaysia they don't pay much attention on uniform I think uniform is just like a symbolic. It's just like things that okay, you come from this university, this school. It's just like showing others that you come from which school or which university. I don't think Yes. that's important. Yeah, because in my university, we just like wearing things which is proper, which is follow the rule that we need to cover our head, we need to Yes. cover properly. That's the main focus in our university because I think like students also like it. Maybe this is the main reason why I choose to study there Yes, I because see. we don't have uniform. so it's kind of like freestyle Yes. Yeah, that is great ครับสำหรับประสบการณ์อีกอันหนึงนะครับที่ทั้งแขกรับเชิญทั้งสองท่านได้พูดถึงความแตกต่างนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการมีส่วนร่วมในห้องเรียนครับซึ่งนักเรียนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้แสดงความคิดเห็นในห้องเรียนนะครับมากกว่าการเป็นผู้รับฟังเพียงอย่างเดียวจากอาจารย์คืออย่างที่ทั้งสองท่านได้กล่าวไปนะครับก็คืออาจารย์จะมีเซสชั่นหนึ่งในการที่จะถามตอบคำถามต่างๆนะครับให้นักเรียนได้แสดงทัศนคติหรือว่าวิสัยทัศน์ต่างๆมีการแลกเปลี่ยนกันในห้องเรียนครับซึ่งก็จะเรียกได้ว่าเป็นการสื่อสารทั้ง2ช่องทางนะครับระหว่างทางอาจารย์แล้วก็ทางนักเรียนด้วยกันครับ And I wonder in Malaysia when you go as a freshman do you have to follow any activities held by your senior at the university Yes, for me, when I was like first year, basically they do in first year, right? Yeah, we do have, but if compared in Thailand, I think Thailand is more like, it's like extreme. But in Malaysia, we just like, okay, just take new student on the bus, then we just visit some places, which is, it's signature of that country. Yeah, it's not like
It's unlike Thailand. It's like sightseeing Yes, where they take you exactly. to Yeah, maybe. famous tourist yeah, attractions. we just like do some activity, just like a few activity together. Yeah. But can you give us some examples of the activities that you do? Yeah, we have like race running. Oh, okay. Yes, we like divide in group, and then we don't know who is our partner. So they just maybe we along together with the foreigner in Okay. different countries. So we need to like they give us the question, then we need to like figure out what is the answer, and then we need to run our university because our university is quite big. So like So it's like a teamwork Yes, where you have to work. exactly. Is it among the freshmen or yes, it's all fresh. I mean, it's all new Okay. student. Yeah. only fresh year student also have to Exactly. join the activities? And what about you, Monrawee? Do you have to do any activities when you go to Malaysia? No, because I study in a short A short period. period of Yes, time. the first day when I came there, yes, I study. โอเค เขาสำหรับอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่คุณฮายาได้กล่าวไปนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของการรับน้องที่ประเทศมาเลเซียครับก็อาจจะเหมือนมีการรับน้องเช่นกันนะครับเหมือนกับนักเรียนในประเทศไทยแต่ว่าความแตกต่างก็อาจจะเป็นในเรื่องของลักษณะวิธีการรับน้องนะครับเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับพาน้องๆไปต่างจังหวัดแล้วก็มีกิจกรรมร่วมกันนะครับอาจจะเรียกได้ว่ามีการใช้ศิลปะที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ในขณะที่ทางมาเลเซียเองเนี่ยอาจจะมีการที่รุ่นพี่พารุ่นน้องนะครับไปดูในสถานที่ที่น่าสนใจต่างๆครับรวมไปถึงอาจจะมีกิจกรรมระหว่างเด็กปีหนึ่งด้วยกันนะครับให้ทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อที่จะทำให้รู้จักกันมากขึ้นแล้วก็รู้จักซิกเนเจอร์ของมาเลเซียนะครับว่ามาเลเซียเป็นอะไรครับเราจะกลับมาเบรกหน้ากันนะครับสำหรับดีเทลข้อมูลต่างๆในเบื้องลึกเกี่ยวกับการศึกษามาเลเซียครับ Welcome back to the Asean Interview. Let's come back with our special guest today. You just mentioned that both of you have been to the same university in Malaysia, right? And why did you study to further your study in that particular university? What makes it different? Well, yes, I choose Malaysia, right? Because as I mentioned earlier before this, like Malaysia, they have like focused more in language, which I like it because they tend to like ask students to like express more like your opinion, your idea is like a practical more in practical. Okay, and what is the name of your university? International Islamic University of Malaysia. Okay, so is that a hub for, is that the only one university that that are specifically for Muslim people, or are there any other universities just like that? As I heard, yeah, It the is. one in Malaysia? Yeah, it's the big one It's the because big one. there are like several countries. I mean, students from different countries, but Islamic, but Islamic, Muslim. yes. They come and study together in our university. Yeah. So there must be many of the international students there, right? Exactly. For example, can you please name some? Students from Yes. China. China. Yes, I have a classmate from China. Okay. Classroom from China. Laos. Laos. Yes, Indonesia is very much. Okay. Singapore, yes, and Thailand. And Thai. Yes. And are those Islamic students, do they share anything in common, or they also have different features? If for me, right, what I'm experiencing is from the Asian country is not that much problem because Yes. we can like compromise. We can like just okay. We lifestyle is very same, very common. But I was like faced the difficulty in adapt myself with a foreign student when I was in first year. But now it's okay. Okay. First year, like I have my classmate, right, and then he's came from
Arabia, I mean Saudi Arabia. Yes. And then I don't know that what times they go to bed, but for us normally like 3 p.m. 9 p.m. we already went back, right? Yes. But for them they just like I don't know, maybe they like cannot sleep at that time because in their country the time in Thailand is quite different. Time difference. Yeah, it's the distance of time is different, Yes. right? So they cannot sleep at that times, and then they just like listening to music and then make some noise. So I cannot sleep. Honestly, I can't Yes. stand. So I just like went to went to her room, and then I just like talk with her. So this I feel like this is the big problem for me. But as soon as I just learning from them, so I can just like, adapt myself. So everything just goes well. Yeah. Great. So basically, you don't have any particular problems adapting yourself in Malaysia, So right? far, no. What about you? Everything is great? Yes, it's good. Okay. Very interesting. ครับสำหรับเรียกได้ว่าเป็นถึงแม้ว่าการที่ทั้งสองท่านนะครับก็ไปได้ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นศูนย์รวมเป็นมหาวิทยาลัยเกี่ยวกับชาวมุสลิมต่างๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นแห่งที่ใหญ่ที่สุดลำดับหนึ่งเลยทีเดียวในประเทศมาเลเซียนะครับก็เป็นการที่รวมชาวมุสลิมต่างๆจากทั่วโลกนะครับได้เข้ามาศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งผมก็ได้ถามถึงความเหมือนและก็ความแตกต่างนะครับสำหรับกลุ่มเด็กที่เป็นมุสลิมที่มาจากประเทศอื่นๆนะครับซึ่งทางแขกรับเชิญเนี่ยก็ได้บอกว่าสำหรับกลุ่มมุสลิมนักศึกษานะครับที่มาจากประเทศในเอเชียเนี่ยก็อาจจะมีวัฒนธรรมที่มีความคล้ายคลึงกันนะครับก็ไม่มีปัญหาในการปรับตัวในขณะที่เป็นนักศึกษามุสลิมจากบางประเทศนะครับซึ่งยกตัวอย่างเช่นจากตะวันออกกลางนะครับที่มาอาจจะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวทางด้านของเวลาต่างๆซึ่งก็อาจจะทำให้มีกิจกรรมต่างๆที่รบกวนกันแต่ซึ่งวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือการที่เรามาพูดคุยแล้วก็หาคอมโพรไมซ์กันนะครับในการที่จะทำให้เราเข้าใจกันต่างๆครับ And talking about the lifestyle there for students, do you think that Malaysia provide any facilities for students like international students? Well, for example, they have library that provide international books or anything. Yes, I think because in our university we do have like hostel, which is accommodation for Yes. student, right? And then in each hostel they provide the canteen. Okay. Canteen which we have like several food. I mean varieties of food like Arabic food, Asian food. So it's really easy for students that can just like adapt yourself to if like you come from Saudi Arabia, you cannot eat like Asian food, so Yes. you can just go straight to your canteen and then just eat your food. So that's I guess that's the facility for students. Yeah. Great. And what about other facilities? Do you think that I think gyms. gyms? Yes, they have Oh. females and male gym. Oh, separately. Yeah, they're separate. Okay. It's because Muslim just may separate with male and female. Yes. And they just mostly the gyms Provide. provide gym for female. They have swimming pools and other gyms like and for male in the other side of the university. Okay. So they are all separated from each other. Yes. ครับสำหรับในเรื่องของการที่จะเป็นกิจกรรมต่างๆนะครับนอกเหนือจากการเรียนเนี่ยทางประเทศมาเลเซียเนี่ยก็ได้มีการปรับเปลี่ยนหรือว่ามีการ provide ในสิ่งที่ยกตัวอย่างเช่นจิมนะครับแล้วก็รวมไปถึงที่เป็นแคนทีนนะครับที่ได้มีการจัดอาหารต่างๆให้มีความหลากหลายนะครับซึ่งจะเหมาะสำหรับนักศึกษาจากแต่ละประเทศนะครับที่เข้ามาศึกษาในประเทศมาเลเซียซึ่งไม่ให้มีความน่าเบื่อแล้วก็จำเจต่างๆก็จะทำให้เป็นการออฟเฟอร์สิ่งที่แปลกใหม่ให้กับนักศึกษาครับนอกจากนั้นยังมีเรื่องของจิมนะครับซึ่งมีการแยกระหว่างชายหญิงนะครับซึ่งตามหลักศาสนาอิสลามเนี่ยก็คือมันจะมีให้ความสำคัญกับการที่ผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยมีพื้นที่ส่วนตัวนะครับโดยสระว่ายน้ำรวมไปถึงจิมเนี่ยก็จะมีความแตกต่างก็คือจะแยกกันซึ่งแบบสิ้นเชิงเลยฉะนั้นก็จะเพิ่มความเรียกได้ว่าปรับตัวง่ายๆสำหรับสุภาพสตรีต่างๆเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็เป็นไปถูกต้องตามหลักศาสนาด้วยกันครับ And talking about cultural differences in Malaysia and in Thailand, do you think that the education in Malaysia is different in terms of the years of your study? Is it the same or is it different in any way? Okay. For me, I think Malaysia and Thailand is same actually because its standard of study is 4 years. Okay. But based on my experience, as we are foreigner, right, we need to study language for
I mean, maybe 1 year. It depends on student how far you can go. I mean, how fast you can go. Yes. For me, I just spend my time in study language just a 2 semester, and then later on when I'm continue to I mean faculty, I need to study a foundation first, language first, and then foundation, and then just first year. It's like so many steps before that you need to take. Yeah. Okay, but in total there are 5 years, right? Or not? About 4 years and a half? 4 years. 4 years because for Malaysian, I mean for foreigner, if they already have like basic Language. English, Yes. basic language, so they just like straight to first year. So maybe they just like 3 and a half and 4 years. It depends on you how fast you can go in the kuliah, in the university, in the So faculty. it depends on your how well of Yes. your English Yes, before exactly. entering. Is it the same? Yes, it's when the you- same. Okay, so even for the university or just the language school, it all depends on the English Individual. skills. Yeah, but first time you must to take a test. Okay. What your level you can go. Oh, okay. And I've heard that for high school in Malaysia, they only study for 5 years. Is that true? From what I heard, yes, they just like provide in just 5 years. While in our country is 6 years. But for more detail, I not really know about that. It's all right. And how many semesters do you have to study per 1 year? Is it 2? The same with Thailand? Yes, they have 2, but they have Extra period. semester. Yes, it's But not Thailand. this semester we call it short semester. Short semester. Yeah, because it's just like short. It's like 2 months, right? Yes, Yeah, it's 2 months. It's like summer in Thailand. Yeah. Oh, it's just like summer. Yeah. It's depend on student. If you want to take the course, you can graduate faster. If you don't want to take the course, Okay. then you can just like enjoy your holiday going So back. teachers do not force you to take No, the no. summer Yes. course. It all up to you, Yes, for the yes. students, right? Great. ครับสำหรับเรียกได้ว่าหลักสูตรการเรียนของประเทศมาเลเซียนะครับก็มีความแตกต่างกับประเทศไทยนะครับก็อาจจะเป็นในเรื่องของภาษาครับซึ่งสำหรับนักเรียนต่างชาติก่อนที่จะไปเรียนที่มาเลเซียนะครับก็จะต้องมีการปูพื้นฐานภาษาอังกฤษนะครับให้มีความแน่นซะก่อนนะครับก่อนที่จะได้ไปศึกษาต่อหลังจากที่จบการศึกษาในเรื่องของภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยก็จะมีการเรียนในวิชาพื้นฐานของแต่ละหน่วยกิตนะครับว่าจะเป็นพื้นฐานคร่าวๆนะครับว่าจะเรียนอะไรบ้างนะครับก่อนที่จะได้เริ่มเรียนจริงๆครับก็เรียกได้ว่าเป็นการปูพื้นฐานนะครับสำหรับตัวนักเรียนต่างชาติหรือว่านักเรียนมาเลเซียเองนะครับก่อนที่จะได้มีโอกาสเข้าไปศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยจริงๆครับ And for the upcoming ASEAN in 2015, do you think that Malaysian students pay attention to the upcoming ASEAN community? Well, based on my experience when I was there, I think like everyone is just like pretty normal with the Asians coming because Really? I think Malaysia. I don't know other place in Malaysia, but in our place in Kuala Lumpur. Yeah, in UAE we call UAE, right? Yes. UAE is just because we already like international, so everyone is just like okay, relax with the English, so not much that we need to adapt. Yeah. Okay, so since it is already been standardized, so there's not much to change, right? And do you think that when we are all united as the ASEAN, do you think that it would open or the opportunity for students to study in other countries? For example, will there be more students go to Malaysia to study? You mean student in Thailand? Yes. Yeah, I guess yes, because there's quite good opportunity, quite good advertisement, right, to show people out there. I guess, people from Thailand, maybe they like interested more to go to continue their study in Malaysia, because of ASEAN. Because Malaysia, as we know, like the language is really good. I mean, like English is that standard English that they speak every day. They use English. Yeah. So that they don't have to change a lot, right? Yes. ครับสำหรับผมก็ได้ถามไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียนครับในปี
หน้าที่จะถึงนี้นะครับว่าสำหรับตัวนักเรียนที่ไปศึกษาต่ออยู่ที่ประเทศมาเลเซียเนี่ยมีความตื่นตัวมากน้อยขนาดไหนกับการรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียนนะครับซึ่งแขกรับเชิญของเราเนี่ยก็ได้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศมาเลเซียเองรวมไปถึงนักเรียนเนี่ยก็ได้มีความพร้อมทั้งในเรื่องของภาษาอยู่แล้วนะครับซึ่งทำให้นักเรียนเองเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าการรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียนเนี่ยจะต้องการมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าต้องมีการเตรียมตัวมากเป็นพิเศษนะครับสำหรับในเรื่องของนักเรียนจำนวนนักเรียนที่อาจจะเพิ่มขึ้นนะครับก็อาจจะมีมากขึ้นครับจากการที่ทำให้รัฐบาลต่างๆเนี่ยมีความร่วมมือกันทำสนธิสัญญาในเรื่องของการแลกเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นแรงงานรวมไปถึงนักเรียนเนี่ยซึ่งจะมีความง่ายต่อการเคลื่อนย้ายมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนไทยไปเรียนที่มาเลเซียหรือว่านักเรียนมาเลเซียที่จะมาเรียนประเทศไทย I would like to say thank you very much for your time today and we have learned a lot as in from the experience of Thai students who have been studying abroad. Thank you very much for your time today. สวัสดีครับ Ladies and gentlemen, as we have learned from our special guest today, we can see that there are features in which Thai students like to go to Malaysia to study. First of all, the location that is not far from Thailand. Second of all, the language in the speaking country. And the third, it's about the culture in which we all share the same similarity in the culture. And to conclude that, you can see that Malaysia is another good option for students who would like to further their study in another country. Well, thank you very much for that interview. We've run out of time now on ASEAN Challenge. Thanks for tuning in and we'll see you again soon. สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ